Batang berita ngalih hari tu. Perintah Sarawak meri inisiatif RM15,000 ngagai pemenang emas. Sarawak berati ke pengawa nyeraris niki ke gaji orang gawa perintah. Perlis keran deka seikas enggau Sarawak ba sektor pemansut padi. KDN bejurai ripot pemansang isu dokumen pengelala diri rakyat Sarawak. Polisi Strategik Sarawak negap ke penuduk nyadi hub peranak ke puku Asia Tenggara. Wushu nambah tiga mas, lima pirak enggau empat engkeraju ngagai Sarawak. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka bulai enggau kita ba Beauty Nukas bagi Iban. Perintah Sarawak meri inisiatif ti chukup manah penyampau RM15,000 ngagai atlet ti mujur bulih midul emas ba Lumba Malaysia Sukma ke-21 2024 ngujungka nya inisiatif pemadu besai disediaka dibanding negeri bukai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, inisiatif ti disediaka nya ngemau semangat semua atlet Sarawak nentuka lumba nyadi batang pengawa. Dan saya telah berbincang dengan rakan-rakan saya di seluruh kabinet. Saya telah membuat keputusan untuk memberikan insentif kepada atlet kita. Apa namanya, medal emas, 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 emas ialah RM15,000. Kalau mereka dapat medal perak RM5,000 dan medal gangsa RM3,000. Untuk ini adalah untuk sotekan untuk kita memberikan sokongan dan dorongan supaya sokan ini adalah kerja. Apabila mereka mendapat tahap yang lebih tinggi hinggalah ke peringkat antarabangsa, ia akan membawakan nama negeri Sarawak seperti Pandela, Poni dan yang lain-lain. Yang ada munyinya ba aum pemberita pengudah ngemata pekit rengat ke penudi Taekwondo Pomse di Stadium Perpaduan Petrajaya kena hari 5. Datuk Peringgi Abang Zohari Megamada hendak ke dia tu kontingen Sarawak ngenulu rintai penyampa midul Sukma ke-21 pengudah buliah 7 midul emas, 4 perak dengan 5 engkeraju. Ya, kita sekarang ini adalah top of the table. Kita ada apa nama emas 7. Silver 4, bronze 5, total 16. Dan kita top at the moment. Saya harap Manchester mereka terus mempertahankan kedudukan kita. Dulu harinya, Premier Sarawak udah nyuak ke midul ngagai bala pemenang pekit Pomse ti diatur muak ke pagi. Sama datai sapi Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pemansang Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, sapi Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Pemansang Orang Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu, Ngau Datuk Dr. Ripin Lamat serta Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Kemegak Tuai Pegawai Eksekutif Sukma ke-21 Sarawak 2024 Datu Hii Chang Kee. Sarawak dekat berarti ke pengawaknya rarias jadi kena perintah besar dalam sistem saraan perkhidmatan awam SSPA sebelum berjalan ke pengawaknya rarias gaji orang gawak perintah di negeri itu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Mada. Perintah negeri keran nunda inisiatif perintah besar berjalan ke pengawak nyeraris gaji orang gawak perintah nitiah ke perkara wang negeri. Kerana saya, seperti mana saya katakan, kita sedang mengkaji gaji perkhidmatan awam kita. Dan kita akan calculate nak based on the announcement by PM. Setidak-tidaknya setaraf, kalau tidak pun mungkin baik sedikit lah. Ku Datuk Patinggi Abang Zohari agi, berindik ari servis perintah negeri ngena jawatan berasaskan caruman JBC enggau nadai bepinchin, perintah negeri mega berundingka pemaik bukai sereta peluang nikika pangkat ungkup bala staf. Dulu ari nya, Dato Seri Anwar ba Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-19, MAPA ke-19 2024 di Putrajaya kena Hari Lima udah mantaika pengawa nyeraris gaji penyampau 15% ngagai Pegawai Kumpulan Pelaksanaan sereta Pegawai Kumpulan Pengurusan enggau Profesional. Iya ke mega Menteri Pekara Wang udah mantaika pengawa nyeraris gaji 7% ngagai Pegawai Kumpulan Pengurusan Tertinggi. Ngalih ngagai berita bukai, Menteri Besai Perlis Muhammad Shukri Ramli muji pemujur Sarawak ba sektor betanam betupi kelebih agi pemujur nengah projek nanam padi. Iya mega temegah meda inisiatif ti udah dipejalai Perintah Sarawak lalu madahka pengeran deka ke Perlis seikas enggau wilayah nya. Seronok kami bila Sarawak pun dah ada sawah padi dan hasil padi di Sarawak tu tinggi dan tahniahlah kepada kerajaan negeri Sarawak. Mudah-mudahan hubungan ini dapat dibina di antara Perlis dan Sarawak yang keluasannya amat jauh berbeza, tapi kami berazam untuk setanding dengan Sarawak lah. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching kena Hari Lima. Penemuai basa nya serimbai penemuai rasmi iya ngagai Sarawak ngambi ngulu pengawa bejadika Lumba Malaysia, SUKMA, ke-21 ti diatur kena 17 tu di Stadium Sarawak. Opis Menteri Dalam Menua, KDN, udah bejuraika ripot pemadu baru pasal isu dokumen pengelala diri rayat Sarawak nengah penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia kena Hari Lima. Bisi mega mendingka penerang iya nya Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Menteri Dalam Menua, Dato Sri Saifuddin Nasution Ismail madah, ripot ti bantai nya mungkur pemujur komuniti unit raban khas ti ditumbuh KDN enggau kerejasama Perintah Sarawak dikena mutar isu nya. Kementerian Dalam Negeri dan Kerajaan Negeri Sarawak mewujudkan jawatankuasa induk yang dipengerusikan bersama Premier dan saya. Kemudian di satu lagi level adalah jawatankuasa yang turut dianggotai oleh Dato' Fatimah, menterinya dan saya. Baik, kita telah pun beroperasi sejak tahun lepas. Kemudian hari ini saya telah membentangkan pelaporan hasilnya, berapa ramai yang telah kami kumpulkan permohonan, berapa banyak telah kami proses, berapa banyak lagi pending dan apa pula langkah ke depan supaya penubuhan jawatankuasa ini betul-betul tercapai. Iya madah munyinya maya diranda pemerintah pengudah tembuk ngatur penemuai basanya. Nambahkannya, Dato' Sri Saifuddin madah, pengawa numbuhka komuniti begulai tu udah ngemuntang akses ngagai kandang menua ulu di Sarawak efisien lagi. Ko iya, data ti digumpul Perintah Sarawak meri malin ngelala pasal endur enggau peminta di entegis nentuka pengawa ngatur peminta dokumen pengelala diri diatur berurun agi. Yang kedua, kerajaan negeri ikut memberikan bantuan logistik. Kalau kami perlukan helikopter, helikopter lah dia bawa kami ke kawasan pedalaman. Dia sampai tahap itu. Komitmen kami pula adalah sebagai agensi yang mengikut undang-undangnya mempunyai legitimasi atau autonomi atau authority atau autonomi, ya, authority untuk memproses permohonan mengikut undang-undang yang sedia ada. Ia mega madah sebengkah aum pemberita dekat diatur rendah lama dak ngambil merik penerang pemadu baru ngagai raban media. Berebak ngaunya, penduduk Sarawak jadi hab peranak ke pukul terbilang di Asia Tenggara terus ditegap dengan polisi strategik dan inisiatif ekonomi di pejalai di negeri itu. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Sarawak ngerekod hasil dagang manggai 193.4 bilion ringgit bak tahun 2023 engau 130.8 bilion ringgit hari penyampaunya nya ekspor engau 62.6 bilion ringgit nya import. Some of the measures. Items include LNG, crude petroleum and condensate worth RM 76.9 billion, metal, wood, chemical and electrical and electronic products worth RM 31.4 billion, and palm oil and palm-based product worth RM 16 billion. Iya mega madah sektor import eksport Sarawak nya komponen besar ba ekonomi negeri enggau pengulih besar ba market dunia ti ngerembai serta dinamik. By exporting, you can tap into new revenue streams, mitigate local market risk, and enhance your brand's global recognition. Iya madah munyinya mayab jadi kari eksport Sarawak 2024 di Imperial Hotel di Kuching kena hari lima. Nambahnya, ia ke mega Menteri Dagang Antarabangsa Industri hingga Beranak ke Puku Mintrade Mada Sarawak ngerekod hasil beranak ke Sarawak menyampa 4.2 bilion ringgit nang suku kecerubah 2024 ke alai sektor besarnya pengawak nempak barang. Dulu adanya Dato' Amar Awan Tengah udah nyuak ke sertifikat ngagai dua pengeksport Sarawak timujur dengan program Kaunsil Pemansang Dagang Luar Malaysia ianya Kit Hin Company Sendirian Berhad ngau Kim Hin Industri Berhad. Sama datai Kaban Kunsil Pemansang Dagang Luar Malaysia, Matred, Dato' Muhammad Medan Abdullah, penyanding penemu Mintred, Dato' Seri Muhammad Naroden Majai serta temuai di Perbasa Bukai. Berita keperudi ngenang pasal Kewushu Sarawak nembuk ke Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 dengan pengawal boleh 12 midul. Ianya 3 emas, 5 perak dengan 4 engkerajau. Ba hari kepenudi Ratu Wushu Sarawak Stephanie Ngu Chai En nambah Siti Agi Collection emas ngujung ke 3 midul emas harinya bak Sukma ke sekali itu. Sebelah tu ia meri pengagang ngagai kem tuai rumah pengudah boleh 2 midul emas. Nangkanya midul perak ditambah dengan Carmen Chow Jiamin bak kategori Tai Ji Jian Induk, Fong Chai Jin ungkup kategori Gunshu Induk, ngau Belda Chan Zi Yi bak kategori Nando Induk. Hari kemudian lumbanya ngematak kontingen Sarawak nambah dua lagi midul perak. Vivi Era Junai Justin Jawan nambah ke perak kategori sandal 56 kilogram. Induk pengudah Allah bak jari atlet Kedah, Wano Amni Mahidah Wan Muhammad Faizal dengan pemutus hakim. Barengan kecerubah kedua atlet sama berbalas tang habis nengah takedown kecerubah ari Wanor Amni ngujung kerengatnya di Empuya. Tajak pia Vivi Era angkat barengat kedua pengudah keriang numbuak sebedau nendang baru suak dikena ngelemik kaya. Nasib sama ditapi bakia sama negeri Bong Shen Hiu ti bertemu dengan atlet Wushu Sabah Fenly Himon ti nyulut bak ke kedua rengat ungkup kategori sanda 52 kilogram. Tajalah berengat ke penudi Shen Hiu muju mantai ke lumba ti ngasuh mensia mayuh terbelengak. Middle engkeraju mujur dibuleh Fung Tai Leong bak kategori Nan Kuan lelaki, Carmen Chow Jiamin ungkup kategori Taiji Kuan Indo, Mo Xiao Wan bak kategori Taiji Kuan lelaki, ngau Fung Tai Leong ungkup kategori Nandau lelaki. Nak kata dulu Bulletin Ukas Iban bergulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, harap kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Kepenemu berita pemadu baru di Sarawak. Aram sama kita yang ngericah pengawal jadi ke Sukma ke-21 Sarawak 2024 sehari itu 17 Ogos 2024 di Stadium Sarawak. Ukas hashtag saluran informasi rakyat. 37 sukan dipertandingkan di 9 bahagian. Saksikan acara kemuncak perasmian kejohanan sukan berprestasi tinggi di Malaysia, Sukma Sarawak ke-21 pada 17 Ogos 2024 bertempat di Stadium Sarawak. Ayo, telah beramai-ramai kita sorakkan semangat perpaduan membara Sukma Sarawak ke-21.